בעזר השם מועד קטן דף טז, מיר הייבן אן פיר שורות פון אויבן אמר רבא, די גמרא גייט דא ברענגען אסאך פון די הלכות פון נידוי, ווען מען לייגט אריין א מענטשן אין א נידוי, ווי לאנג דארף ער זיין אין א נידוי, ווי אזוי קען ער ארויסגיין פון דעם, איז ערשט הייבט אן די גמרא אפאר הלכות וואס רעדט זיך לגבי דעם חלק וואס מ'איז מזמין דעם מענטשן לבית דין, און מען קומט און מען רופט אים און מען וויל אים דן זיין צו מען זאל אים אריינלייגן אין א נידוי, איז רבא זאגט אמר רבא מנלן דמשדרין שליחא דבי דינא ומזמנינן ליה לדינא, ווי ווייסט מען אז מען דארף נישט אליין גיין, די דיינים דארפן זיך נישט מזלזל זיין און גיין צו יענע מענטשן, נאר מען קען שיקן א שליח בית דין און אים מזמין זיין לדין, און אויב ער וועט מזלזל זיין אין דעם וועט מען אים קענען אריינלייגן אין א נידוי. דכתיב, מען לערנט עס ארויס ווייל ביי די פרשה פון קרח שטייט וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם בני אליאב, דארטן שטייט אז משה רבינו איז נישט אליין געגאנגען, נאר געשיקט א שליח. ווייטער ומנלן דמזמנינן ליה לדינא, ווי ווייסט מען אז מען קען הייסן יענער זאל קומען דא, און מיר דארפן נישט גיין צו יענעם, נאר אפילו נישט משנה ווער איז אים מזמין לדין, אבער מען קען הייסן דעם מענטשן אז ער מוז קומען צו די בית דין וואס מען הייסט אים קומען. ענטפערט די גמרא, דכתיב ויאמר משה אל קרח אתה וכל עדתך, איז די המשך פון די פסוק איז אז ער האט אים געזאגט איר זאלט קומען דא, די גמרא ברענגט נישט דעם המשך פון די פסוק, אבער דארטן שטייט דעם המשך פון די פסוק היו לפני ה', ס'מיינט איר זאלט קומען דא. די גמרא זאגט ווייטער, ווי ווייסט מען אז מען זאגט פאר די מענטשן לקמיה גברא רבה, דאס הייסט אז מען זאגט פאר די מענטשן אז דו זאלסט קומען צו דער בית דין, ביי דער בית דין זיצט א גרויסער מענטש, דאס הייסט מען דארף אים אנזאגן אז מען בעט פון אים אז ער זאל מופיע זיין פאר א גרויסער מענטש, אויף דעם ברענגט די גמרא דעם המשך פון יענע פסוק נאכאמאל דכתיב לפני ה', דאס הייסט אז משה רבינו האט געזאגט פאר דתן ואבירם איר זאלט קומען דא ווייל דער אייבערשטער גייט זיין דא בדין, איר זאלט וויסן אז מען קען נישט דא מזלזל זיין ווייל דער אייבערשטער גייט דא זיין. דאס הייסט די גמרא לערנט פון דא אז לאו דווקא דער אייבערשטער נאר מען קען זאגן פאר אלעמאל פאר דעם מענטש וואס מען רופט אים, ס'גייט זיין א גרויסער דיין אדער ס'גייט זיין א גרויסער מומחה, איז זאל זען צו קומען און נישט אנפייפן דעם שליח בית דין. זאגט די גמרא ווייטער, ווי ווייסט מען אז דער שליח וואס איז מודיע פאר אים אז ער זאל קומען, זאגט אים את ופלניא, דאס הייסט ער זאגט פאר אים ווער איז אים תובע, נישט נאר די דיינים, ער זאגט ווער איז די אנדערע זייט, ווער זענען די בעלי דינים וואס בעטן פון דיר זאלסט קומען. ענטפערט די גמרא דכתיב ביי יענע פרשה שטייט גלייך נאך די ווערטער היו לפני ה' שטייט אתה והם ואהרן, דאס הייסט אז פון די צווייטע זייט איז דא אהרן וואס איר זענט מערער אויף די כהונה, זאלט איר וויסן אז אהרן איז אייך תובע איר זאלט קומען לדין. זאגט ווייטער די גמרא ווי ווייסט מען דקבעינן זימנא אז ווען מען בעט א מענטש זאל מופיע זיין איז מען קובע א צייט ווען ער זאל קומען, נישט אז מען זאגט אים קום יעצט, דארטן ביי די פרשה פון פון די מגילה ביי המן שטייט ויבהילו להביא את המן, מען טוט נישט אזוי פאר א מענטש נאר מען זאגט אים מארגן עסטו קומען, די תירוץ איז דכתיב מחר, איז לערנט מען פון יענע זאך אז מען הייסט דעם מענטשן א צייט די תאריך מיט א צייט ווען ער זאל קומען און נישט גלייך אויפן פלאץ. ווי ווייסט מען זימנא בתר זימנא, דאס מיינט וויאזוי ווייסט מען אז מען נאכדעם וואס מען האט אים מזמין געווען צו קומען איינמאל און ער איז נישט געקומען, איז מען איז אים נישט מנדה גלייך, נאר מען מאכט נאך א צייט, און נאר אויב ער פייפט אן די צווייטע מאל, דעמאלס איז א פראבלעם, זאגט די גמרא, ווי ווייסט מען דאס וואס עס שטייט, איז די פסוק איז נישט ביי די פרשה פון קרח, ס'איז אין ירמיה וואס די עבדי פרעה האבן גערעדט קעגן אים, שטייט דארטן קראו שם פרעה מלך מצרים שאון העביר המועד, איז די עבדי פרעה האבן געלייגט אזוי ווי פרעה אין א שמטה, שם איז א לשון פון א שמטה, און זיי האבן געזאגט אז פרעה איז זיך ער איז זיך מתרברב, דאס הייסט ער האלט זיך גרויס, העביר המועד מיינט אז ס'איז אריבערגעגאנגען די צייט וואס מ'האט אים מזמין געווען אז ער זאל קומען, און למעשה איז ער נישט געקומען, איז דארטן, ס'שטייט נישט קלאר ווי אזוי מ'ווייסט, אבער ס'רעדט זיך די צווייטע מאל וואס מ'האט אים שוין קובע געווען א צייט וואס ער זאל קומען קעגן נבוכדנצר, דאס הייסט מ'האט אים געבעטן אז ער זאל קומען, און ער זאל גיין מלחמה האלטן מיט נבוכדנצר, נישט געקומען צוויי מאל, זעט מען דארטן די לשון פון העביר המועד, אז אויב ס'גייט אריבער צוויי מאל דעמאלטס לייגט מען אים אריין אין א נידוי. ומנלן דאי מתפקע בשליחא דבי דינא ואתי ואמר לא מתחזי כלישנא בישא, ווי ווייסט מען אז אויב ער רעדט חוצפה'דיג צו די שליח, מעג דער שליח בית דין צוריק גיין צו דעם משלח און זאגן אז יענער האט זיך יענער האט גערעדט נישט ווי ס'דארף צו זיין, און ס'זעט נישט אויס אזוי ווי לשון הרע, ס'רעכנט זיך נישט קיין לשון הרע, זאגט די גמרא דכתיב, דארטן אין די פסוקים שטייט ווען משה רבינו האט געשיקט, מ'גייט נאכאמאל צוריק צו די מעשה פון קרח, משה רבינו האט געשיקט ברענגען דתן ואבירם און זיי האבן געזאגט זיי האלטן נישט ביים קומען, און די המשך פון די פסוק איז עיני האנשים ההם תנקר, איז דארטן רש"י איז מסביר אז זיי האבן געזאגט זיי ווילן נישט ארויפגיין צו משה רבינו, זיי האלטן נישט ביים קומען. און דתן ואבירם האבן געזאגט אז אפילו דו וועסט אונז מעניש זיין, דו וועסט אויסהאקן די אויגן אונזערע, אף על פי כן האלטן האלטן מיר נישט ביים קומען. איז די סוף פון יענע פרשה שטייט, וואס די גמרא ברענגט נישט דאס, און דאס איז די עיקר נקודה, שטייט ויחר למשה מאוד, אז משה רבינו האט געהאט א כעס אויף דתן ואבירם וואס זיי רעדן אזוי און זיי פאלגן נישט וואס מען הייסט זיי. יעצט ווי האט משה רבינו געוואוסט ווי אזוי זיי האבן גערעדט מיט אזא שפראך, די תירוץ איז ווייל דער שליח בית דין האט צוריק געזאגט פאר משה רבינו, און ס'רעכנט זיך נישט קיין לשון הרע דעם ענין. יא, ס'איז די גמרא רעכנט אז אוודאי האט ער געטון כדין, אז די אז די פסוק שרייבט אז ס'איז צוריק געקומען צו משה ויחר למשה מאוד, דאס מיינט אז ס'איז נישט קיין עוולה, פארקערט בית דין דארף וויסן, ס'איז וויכטיג פאר בית דין צו וויסן אז יענער מענטש איז מזלזל אין בית דין. די גמרא זאגט ווייטער, ומנלן דמשמתינן, ווי ווייסט מען אז מען קען אמאל לייגן אריינלייגן א מענטש אפילו אין א שמתא פארן מסרב זיין צו קומען אין בית דין, זאגט די גמרא דכתיב עורו מרוץ, דארטן איז געווען די גרויסע מלחמה וואס כלל ישראל האט געהאט מיט סיסרא, איז איז דבורה האט געווען דבורה הנביאה און ס'איז געווען ברק, ברק איז געווען דער דער שר צבא, איז זיי האבן געשאלטן מרוץ פארן נישט קומען העלפן אין די מלחמה. איז די גמרא גייט באלד ממשיך זיין ווער איז געווען דער מרוץ, אבער מען זעט אז אויב מען קומט נישט ווען מען בעט אז מען זאל קומען איז מען מסרב צו קומען, איז דעמאלט מעג מען אריינלייגן א מענטש אין א שמתא. ווייטער זאגט די גמרא ווי ווייסט מען אז מען דארף זאגן פאר די מנודה, מען זאגט אים נישט סתם ער איז א נידוי, נאר מען זאגט אים דהכי סברא דגברא רבה, דאס הייסט מען זאגט אים זאלסטו וויסן אז דער גברא רבה, דער גרויסער מענטש, דער גרויסער דיין, ער האלט אז מען דארף דיר אריינלייגן אין א נידוי, ער לייגט דיר אריין אין א נידוי. ענטפערט די גמרא דכתיב, דאס אויך לערנט מען ארויס אין די פרשה פון מרוץ, דארטן שטייט אמר מלאך השם, ס'הייסט מ'האט געזאגט פאר מרוץ אז ער ווערט מנודה, נישט סתם, נאר ער ווערט מנודה מיט דעם ציווי פון דעם מלאך השם, דארטן מיינט נישט מלאך מלאכים, ס'מיינט א שליח, ס'הייסט ברק וואס ער איז געווען דער שר צבא פון כלל ישראל, ער האט דיר, ער איז א שליח פון די אייבערשטער און ער לייגט דיר מרוץ אריין אין א נידוי. ומנלן דמחרימינן, נאך א שאלה פרעגט די גמרא ווי ווייסט מען אז ס'איז דא די כח פון בית דין אריינצולייגן א מענטש אין א חרם, דאס איז אסאך אסאך א שארפערע זאך ווי א נידוי, שפעטער אין די גמרא שטייט אפאר פון די חומרות וואס א חרם איז מער חמור, איז איינע פון די זאכן וואס מען זעט דא איז אז א חרם איז חוץ פון דעם וואס מען דארף זיך מרחק זיין ארבע אמות פון די מענטשן, איז די מענטש אליינס הייסט דער מוחרם ער איז אסור אין אלע הנאות פון די ארומיגע מענטשן, ער טאר נישט, מען טאר נישט לערנען מיט אים, ער טאר נישט הנאה האבן פון קיין מענטשן, איז ווי ווייסן אז מען מעג אמאל אריינלייגן א מענטש אין א חרם? וואס דאס איז א לשון וואס מען שעלט אים במידת מרות אזוי ווי א קללה, ענטפערט די גמרא דכתיב עורו ארור, ס'איז דער מרוץ דארטן האט מען נישט נאר אריינגעלייגט אין א נידוי נאר מען האט אים אריינגעלייגט אין א ארור, ארור איז א שארפערע זאך, זעט מען אז מען קען אמאל אריינלייגן א מענטש אין אזא שארפע זאך. די גמרא זאגט ווי ווייסט מען אז מען קען אים אריינלייגן אין א חרם אז דאכיל ושתי בהדיה וקמי בארבע אמות דידיה, אז די מענטשן וואס זענען ארום אים וואס וועלן עובר זיין אויף דעם חרם, און זיי וועלן עסן מיט אים, און זיי וועלן זיין אין זיינע ארבע אמות, ווי ווייסט מען אז זיי גייען אויך אריין אין דעם קללה? דכתיב יושביה, ס'איז גלייך נאך די ווארט עורו ארור, דארטן שטייט עורו ארור יושביה, עס קומט צו זאגן אז די מענטשן וואס דרייען זיך מיט אים, און זיי פירן זיך נישט ווייט פון אים, זיי זענען ווייטער צוזאמען מיט אים, גייען אויך אריין אין דעם קללה. ומנלן דפרטינן חטאו בציבורא, ווי ווייסט מען אז מען איז מודיע די רבים זאל וויסן פארוואס האט מען אריינגעלייגט דעם מענטש אין א נידוי, דכתיב כי לא באו לעזרת השם, דאס דאס איז דער פסוק וואס עס שטייט דארטן ביי מרוץ, מען האט אים אריינגעלייגט אין א נידוי וויבאלד ער איז נישט געקומען העלפן ביי די מלחמה, און דער פסוק זאגט פארוואס מען האט אים אריינגעלייגט אין דעם נידוי. ואמר עולא זאגט די גמרא, עולא האט געזאגט בארבע משי פוריה שמתיה ברק למרוץ, איז דעם ענין פון דעם שופרות מיינט אז מען איז מפרסם דעם זאך, שופר איז א זאך פון פרסום, איז דארטן האט עולא מסביר געווען אז דער כי לא באו לעזרת השם איז געווען וואס מען האט מפרסם געווען פאר אלעמען אז פארוואס לייגט מען אים אריין אין א נידוי, ווייל ער איז נישט געקומען העלפן כלל ישראל מיט די מלחמה וואס מען האט געהאט מיט סיסרא, מיט די כנענים, זעט מען אז מען דארף עס מפרסם זיין. יעצט ווער איז דאס געווען מרוץ? זאגט די גמרא, איכא דאמרי גברא רבה הוה, ער איז געווען א שטארקע מענטש וואס ער וואלט געקענט אסאך ארויסהעלפן אין די מלחמה, ער איז געווען א גברא אלימתא אזוי ווי, ואיכא דאמרי כוכבא הוה, אנדערע זאגן ס'איז גאר נישט קיין מענטש, ס'איז א כוכב, שנאמר משמים נלחמו הכוכבים, די כוכבים האבן זיך האבן זיך לוחם געווען געהאלפן כלל ישראל אין די מלחמה, און ער איז נישט געקומען, ס'איז מרוץ האט נישט געהאלפן, עס מיינט אז ער איז אויך א כוכב, און און מ'לייגט אים מ'לייגט אריין די כוכב דער מזל פון סיסרא אין א אין א קללה וואס ער קומט נישט אויף די זייט פון כלל ישראל נאר ער האט געהאלפן סיסרא. כ'האב געזען אויף די גמרא דא אז ס'איז געווען אמאל א גרויסע אסיפה וואס איז געווען פאר די מלחמה תר"צ, מ'האט געדארפט מבטל זיין א שווערע גזירה וועגן די תלמוד תורה'ס דארטן, און און ס'איז געקומען דארטן ממש אלע גדולי ישראל פון פוילן מיט די חפץ חיים מיט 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 ראשי ישיבות אסאך אסאך, איינער פון די גדולי ישראל איז געקומען שפעט, און די חפץ חיים וואס די חפץ חיים איז געווען אזוי ווי די עלטסטע פון פון זיי, חפץ חיים האט אים מעיר געווען אויף דעם, און ס'איז געווען, הגם אז יענער איז געווען א גדול, האט דער חפץ חיים געזאגט, אז זאלסט וויסן אז מען קען אריינלייגן א קללה אפילו א כוכב וואס קומט נישט העלפן, ער האט געמיינט די גמרא דא לעזרת השם וגיבורים, ס'הייסט אפילו א מלאך, ס'הייסט א מזל, קען מען תובע זיין פון אים פארוואס ער איז נישט געקומען העלפן כלל ישראל און דו קומסט נישט דא העלפן. יא, זעט מען פון דעם דעם זאך דעם לימוד וואס מען קען לערנען פון די גמרא וויפיל מען דארף שטיין אויף די זייט ווען ס'איז דא א מלחמה דארף מען שטיין אויף די ריכטיגע זייט און ארויסהעלפן. זאגט די גמרא, ומנלן דמפקרינן נכסי, ס'איז דא אמאל וואס מען קען מפקיר זיין די נכסים, בית דין האט א כח צו מפקיר זיין די נכסים פון די מענטשן ווען מען לייגט אים אריין אין א חרם, ענטפערט די גמרא דכתיב וכל אשר לא יבא לששת הימים בעצת השרים והזקנים יחרם כל רכושו והוא יבדל מקהל הגולה, איז דא, עס הייסט עזרא האט געזאגט אז אלע, דאס איז געווען נאך די חורבן בית ראשון, און נאכדעם וואס מען איז ארויף פון בבל נאך די גלות בבל, איז נעבעך אסאך האבן חתונה געהאט מיט נשים נכריות, און עזרא האט זיי מפריש געווען פון די נשים נכריות, האט ער געשטעלט א אסיפה, און ביי די אסיפה האט ער געזאגט אז מען זאל תשובה טון, האט ער געזאגט דער וואס וועט נישט קומען, יחרם כל רכושו, און צונעמען זיין גאנצע רכוש. דא זעט מען דעם כח אז בית דין קען מפקיר זיין די נכסים פון א מענטש, רש"י ברענגט אז דער פסוק איז די מקור פון די כלל הפקר בית דין הפקר. איז באמת איז אז אין גיטין ל"ו ס'איז דא נאך א פסוק וואס דארטן זעט מען אז די נשיאים האבן מקנה געווען די אלע חלקים אין כלל ישראל פאר זייער שבט, איז די גמרא ברענגט נאך א פסוק, איז אחרונים זאגן די אמת איז אז די רשב"א אין גיטין זאגט עס שוין דעם ווארט, אז יענער פסוק קומט צו מוסיף זיין אז בית דין קען נישט נאר צונעמען נאר בית דין קען אפילו אריינלייגן אין איינעמס רשות, און די פסוק קומט בעיקר צו זאגן אז בית דין קען מפקיר זיין די נכסים. ומנלן זאגט די גמרא אז בית דין גייט און בית דין קריגט זיך שטארק מיט דעם מענטשן, דנעצינן, זיי קריגן זיך מיט אים, ולייתינן, און מ'לייגט אים אריין אין א קללה, ומכינן, מ'גיט אים קלעפ, ותלשינן שער, מ'נעמט, מ'שלעפט ארויס זיינע האר, ומשבעינן, און מ'לייגט אים און ס'איז אזוי ווי א ענין פון א שבועה קעגן אים. ברענגט די גמרא דכתיב שטייט א פסוק, דער פסוק איז אין, ס'הייסט אין נחמיה זאגט דארטן, ס'איז אין נחמיה, אז די מענטשן, די טאקע די נשים וואס האבן חתונה געהאט מיט נשים נכריות, און זיי האבן זיך נישט געוואלט פארבעסערן זייערע דרכים, שטייט ואריב עמם, איך וועל זיך קריגן מיט זיי, ואקר עליהם, ואעקר מהם הנשים, ואמרטם, א לשון פון ארויסצונעמען האר, ואשביעם באלוקים, וואס שטייט? איז די המשך פון די פסוק דארטן שטייט אם תתנו בנותיכם לבניהם, ואם תשאו בנותיהם לבניכם ולכם, דאס איז די וואס וועלן זיך פירן ווייטער אזוי, וועט ער טון די גאנצע רשימה פון זאכן, ומנלן דכווסינן, מען בינדט אזא סארט מענטש צו זיינע הענט מיט זיינע פיס, ואסרינן, און מען בינדט אים צו צו א עמוד, כדי אים צו געבן מלקות, ועבדינן הרדפה, און מען טוט אויף אים די פעולה פון הרדפה, מען וועט באלד זען וואס ס'מיינט. אויף דעם ברענגט די גמרא א אנדערע פסוק, דכתיב וואס עס שטייט, איז דאס שטייט ווען עזרא איז ארויפגעגאנגען אין ארץ ישראל, איז דריווש וואס איז דעמאלטס געווען דער מלך, וואס ער האט געהאט גאר א שטארקע כח, ער האט געשטעלט שופטים אין ארץ ישראל, שופטים האט ער געזוכט טאקע בני תורה, וואס זיי זאלן האבן א שטארקייט און א כח צו איינפירן אז אלע מוזן זיך פירן על פי תורה אין ארץ ישראל, און ער האט געזאגט אז די די מענטשן וואס זאלן זיך נישט פירן ווי ס'דארף צו זיין, זאלן די שופטים האבן די סמכויות וואס די גמרא גייט יעצט ברענגען, אז יעדער איינער זאל זיך מוזן פירן על פי תורה. איז דארט אין די פסוק שטייט אין עזרא, אז דער וואס זאל זיך נישט פירן, די פסוק זאגט דארטן, כל דלא ליהוי עביד דתא דיהלך, די וואס וועלן נישט טון דעם די דתי פון די תורה, די חוקים פון די תורה, איז די המשך פון די פסוק איז, הן למות הן לשרושי הן לענוש נכסים ולאסורין, דאס הייסט מען קען מעניש זיין און מען קען אסורין איז א לשון פון צובינדן די אלע זאכן, מאי לשרושי, אמר אדמו"ר אמר ר' נחמיה בר ברוך אמר רבי חייא בר אבין אמר רב יהודה, הרדפה. די לשון פון די פסוק איז לשרושי זיי זאלן האבן א כח צו דאס טון, מיינט הרדפה, מאי הרדפה? אמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב, מנדין לאלתר, ערשט איז מען מנדה גלייך, ושוהין לאחר ל', דאס הייסט די ערשטע נידוי איז אויף דרייסיג טעג, און נאכדעם נאך די ערשטע דרייסיג טעג לייגט מען אריין נאכאמאל אין א נידוי אויף נאך דרייסיג טעג, און אויב ס'ארבעט נישט ומחרימין לאחר שישים, איז נאך נאך די זעכציג טעג וואס איז געווען, לייגט מען אריין אין א הארבערע זאך אין א חרם, דאס הייסט מ'לאזט נישט נאך, דער לשון פון הרדפה איז אז מ'איז אים רודף, ס'ארבעט נישט די ערשטע מאל איז א צווייטע מאל א דריטע מאל ביז יענער וועט וועט תשובה טון. איז אונזער גירסא איז אז דאס איז א ביאור וואס די טייטש פון הרדפה איז, ס'איז א לשון וואס מ'איז אים רודף אזוי, אבער איז אסאך ראשונים זאגן אז דער דין וואס מיר האבן יעצט געלערנט פון מנדין לאלתר ושוהין לאחר ל', דאס איז סתם א הלכה, דאס איז נישט קיין טייטש פון הרדפה, ס'איז א סדרה ווי ס'גייט א סדר, ערשט גייט מען דאס און נאכדעם חרם. איז זיי זענען גורס אנדערע ראשונים מאי הרדפה, אמר רב פפא נצבא דקני, מ'לייגט אריין דעם מענטשן צווישן קנים, ס'מיינט אז דער מענטש זאל זיך נישט קענען רוקן, אפילו ווען מ'לייגט אים אריין אין בית האסורים, איז זאל ער דארטן זיך נישט קענען ארומדרייען, און דאס מיינט הרדפה. זאגט די גמרא ווייטער, רב הונא בר חיננא, רב הונא בר חיננא קומט זיך דינגען מיט וואס מ'האט יעצט געזאגט אז מנדין לאלתר, ס'איז גלייך ווען ער טוט ער פירט זיך נישט ווי ס'דארף צו זיין, ער איז מסרב צו קומען צו בית דין וכדומה, איז ער זאגט מ'לייגט אים נישט אריין גלייך אין א נידוי, נאר הכי אמר רב חסדא, מתרין בשני וחמישי ושני, דריי מאל ווארנט מען אים, אמאל קען זיין א אונס, א סיבה, מ'ווארנט אים איין מאל, צווייטע מאל, א דריטע מאל, שפעטער לייגט מען אים אריין אין א נידוי. זאגט די גמרא אז דאס וואס מען גיט אים א התראה פארדעם הני מילי לממונא, דאס איז נאר ווען איינער איז מחויב געלט פאר זיין חבר און האלט עס נישט ביים צאלן, אבל להפקירותא, נאר ביי איינער וואס איז מבזה תלמידי חכמים, לאלתר, אפילו רב חסדא איז מודה אז אים לייגט מען אריין א נידוי גלייך. דערציילט די גמרא א מעשה פון איינער וואס האט מבזה געווען תלמידי חכמים, ההוא טבחא, ס'איז געווען איינער וואס ער האט געווען א טבח פון פלייש, ער האט פארקויפט פלייש, אתפקע ברב טובי בר מתנה, ער האט מבזה געווען די הייליגע אמורא רב טובי בר מתנה. נו, אימנו עליה אביי ורבא, זיי האבן זיך ממנה געווען צו מעיין זיין וואס צו טון מיט אים ושמתוהו מ'האט אים אריינגעלייגט אין א שמתא, ס'איז אזוי ווי א חרם, לסוף, אזל פייסיה לבר דיניה, ער האט איבערגעבעטן, ער האט תשובה געטון, אמר אביי, היכי ליעביד, וואס זאל מען יעצט טון? לישרי ליה אויב מ'וועט זאגן אז מ'קען מתיר זיין דעם שמתא, לא חל שמתא עליה תלתין יומין, ס'איז נישט דורכגעגאנגען דרייסיג טעג, אביי האט געהאלטן אז די מינימום איז דרייסיג טעג א שמתא, איז אפילו איינער האט געבעטן, אבער מ'קען אים נישט יעצט גלייך, מ'דארף ווארטן ביז ס'זאל אריבערגיין דרייסיג טעג, אין אנדערע ווערטער, אויב ער בעט נישט איבער, איז נאך דרייסיג טעג וועט ער נאכאמאל אריינגיין אין א שמתא, ער האט איבערגעבעטן, בסדר, מ'גייט אים נישט נאכאמאל אריינלייגן, אבער מ'קען מ'קען אים נישט פארדעם ארויסנעמען פון דעם שמתא, זאגט אביי, ווייל די מינימום, מ'האט אים שוין אריינגעלייגט אין א שמתא, די דרייסיג טעג מוז ער זיין אין א שמתא. פארדעם האט אביי געזאגט איז דא א פראבלעם עס אראפצונעמען, האט אבער אביי געזאגט מצד שני לא לישרי ליה אויב מ'וועט אים נישט מתיר זיין איז קא בעו רבנן למיעל, די עולם דארף דא האבן פלייש, מען דארף אים האבן, און ס'קומט זיך אים שוין נישט קיין עונש ווייל ער האט שוין געבעטן אז ער אז ער טוט תשובה, איז נישט געווען קלאר וואס זאל מען טון. אמר ליה לרב אידי בר אבין מידי שמיע לך בהא, דו האסט אפשר א פון דיינע רעבעס האסטו געהערט וואס מען דארף טון אין אזא מצב, ס'הייסט איינער וואס האט שוין איבערגעבעטן און ס'איז פאר דרייסיג טעג און די עולם דארף אים האבן ס'איז רבים צריכין לו. אמר ליה, האט רב אידי בר אבין געזאגט, הכי אמר רב תחליפא בר אבימי אמר שמואל, תות אסר ותות שרי, תות מיינט א לשון פון א שופר, די זעלבע שופר וואס האט אים גע'אסר'ט, דער זעלבע שופר קען אים מתיר, קען אים אריינלייגן אין א היתר, נאך פאר ס'גייט אריבער דרייסיג טעג, ס'איז אזוי ווי פה שאסר הוא הפה שהתיר, ס'הייסט מ'קען יא, אויב ער בעט זיך איבער, מ'בלאזט מיט א שופר און מ'נעמט אים ארויס פון דעם נידוי. די אמת איז אז שטייט אין ראשונים מ'דארף נישט בלאזן מיט א שופר, מ'טרעפט נישט קיין שום פלאץ אז מ'דארף א שופר אויף התרת נידוי, ס'מיינט צו זאגן בעיקר אז מ'איז מפרסם אז ער איז ארויס פון דעם נידוי כדי מענטשן זאלן נישט מזלזל זיין, מענטשן וועלן זען אז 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 ס'העלפט נישט דעם נידוי, מענטשן רעדן מיט אים, מענטשן קויפן ביי אים, איז מ'איז מפרסם אז אויס נידוי און מ'דארף עס נישט ווארטן ס'זאל זיין דרייסיג טעג. אבער אביי האט נישט אנגענומען, אמר ליה הני מילי לממונא, אבל להפקירותא עד דחיילא שמתא עליה תלתין יומין. די גמרא פירט אויס אביי האט געהאלטן אז וויבאלד די עוולה וואס ער האט געטון איז געווען ביזוי תלמידי חכמים העלפט דאס נישט און ער איז אין א שמתא דרייסיג טעג אפילו אויב ער בעט זיך איבער. שוין. יעצט זאגט די גמרא ווייטער אז מען קען זען אז אביי ער איז געווען דער וואס האט עוסק געווען אין מתיר זיין די מענטשן, איז דאס הייסט אז ער האט זיך נישט פארלאזט אז אנדערע וועלן ארויסנעמען די מענטשן פון דעם נידוי, ער האט אליין געהאלטן אז ער דארף עס טון, אלמא קסבר אביי, הני בי תלתא דשמיטו, לא אתו תלתא אחריני ושרו ליה, מען זעט פון דא אביי האט געהאלטן אז ס'מוז זיין די זעלבע מענטשן וואס האבן אריינגעלייגט, זיי זאלן אים ארויסנעמען פון דעם נידוי. איז די גמרא מסביר ווייל בעצם האבן מיר געהאט א שאלה אין דעם ענין, דאיבעיא להו, אין בית מדרש האט מען געפרעגט א שאלה, הני בי תלתא דשמיטו מהו למיתי תלתא אחריני ושרו ליה, צו אנדערע מענטשן קענען אים ארויסנעמען צו ס'דארף זיין די זעלבע. ס'איז מיר האבן געזען וואס אביי האלט, אבער די גמרא ווייזט אז אין ישיבה האט מען געהאט א שאלה, און מען האט געברענגט ברייתות צו פושט זיין די שאלה, תא שמע, מיר האבן געלערנט מנודה לרב, ס'איז אויב די רב לייגט אריין א מענטש אין א נידוי, מנודה לתלמיד, דארפן די תלמידים זיך אויך פירן בנידוי, ס'איז חל אויף די אלע תלמידים אז זיי מוזן זיך דערווייטערן פון אים, מנודה לתלמיד, אבער אויב א תלמיד האט אריינגעלייגט איינעם אין א נידוי, די גמרא ברענגט שפעטער אז א תלמיד האט ביכולת, אויב יענער איז אים מבזה, מעג ער אים אריינלייגן אין א נידוי, אוודאי מ'רעדט נישט יעדע סתם א מענטש, אבער א תלמיד מיינט אזוי א תלמיד חכם, הגם אז ער איז נישט קיין רב, קען ער אריינלייגן יענעם אין א נידוי אויב יענער האט אים מבזה געווען, אבער דער נידוי איז נישט אזוי שטארק חל, אינו מנודה לרב, דער רב דארף זיך נישט פירן הלכות נידוי, ס'איז נאר חל אויף די תלמידים. מנודה לעירו, אויב די מענטשן פון די שטאט האבן אים אריינגעלייגט אין א נידוי, איז דאס חל אויך אויף אנדערע מענטשן פון דאס הייסט פון אנדערע שטעט, מנודה לעיר אחרת, אבער אויב די מענטשן פון א אנדערע שטאט האבן אים אריינגעלייגט אין א נידוי, מנודה לעיר אחרת, אינו מנודה לעירו. ס'הייסט בני עיר אחרת האבן נישט אזא שטארקע כח אויף א מענטש פון א אנדערע שטאט, און ס'העלפט נישט דעם נידוי כלפי די שטאט מענטשן, ס'העלפט נאר כלפי די שטאט וואס די מענטשן וואס האבן אריינגעלייגט אין א נידוי כלפי יענע שטאט העלפט עס. מנודה לנשיא, מנודה לכל ישראל, אז א נשיא לייגט אריין איינעם אין א נידוי איז ער מנודה אויף גאנץ כלל ישראל, מנודה לכל ישראל, אבער אויב ס'איז נישט געווען אז די נשיא האט אים אריינגעלייגט, מ'האט אים אריינגעלייגט אין א נידוי אויף כלל ישראל אן דעם נשיא, אבער אינו מנודה לנשיא. דער נשיא האט א יכולת, ער האט יא עפעס א וועג ווי ער קען ווייטער רעדן מיט אים, מען דארף זיך נישט דערווייטערן. רבי שמעון בן גמליאל אומר, אחד מן התלמידים שנידה ומת, אויב איינער פון די מענטשן וואס איז מנדה, ער איז נפטר געווארן, איז שפעטער חלקו אינו מופר. קען יענער נישט ארויסגיין פון דעם נידוי, ווייל דער מענטש וואס האט אים אריינגעלייגט אין דעם נידוי איז נישט דא אים ארויסצונעמען פון דעם נידוי. איז די גמרא זאגט מען קען פון די לאנגע ברייתא ברענגען אפאר הלכות, שמע מינה תלת, שמע מינה תלמיד שנידה לכבודו נידויו נידוי, מען קען לערנען פון דא אז א תלמיד וואס האט מנדה געווען צוליב א פגיעה אין זיין אייגענע כבוד, ס'האט א כח, ווייל די לשון פון די ברייתא איז פריער געווען מנודה לתלמיד מנודה אינו מנודה לרב, דאס הייסט אז ס'פועל דער נידוי וואס דער תלמיד לייגט ארויף אויף די מענטשן, דאס איז איין זאך, שמע מינה כל אחד ואחד מפר חלקו, דאס מיינט מען קען לערנען פון דא אז יעדער ס'הייסט חלקו אינו מופר, דאס מיינט ווען ס'איז דא דריי מענטשן, איז יעדער מענטש פון די דריי וואס האט אריינגעלייגט יענעם אין א נידוי, דארף מפר זיין זיין חלק, ושמע מינה הני בי תלתא דשמיטה לא אתו תלתא אחריני ושרו ליה, ס'מוז זיין די זעלבע מענטשן, ווייל ס'איז געשטאנען אויב איינער פון זיי איז נפטר געווארן, איז די חלק קען שוין נישט קען שוין נישט ווערן מופר, וויבאלד אז ער איז שוין נישט דא, ס'איז די זעלבע מענטשן, אזוי ווי אביי האט געלערנט, ס'דארף זיין די זעלבע מענטש. אבער די גמרא זאגט אמר אביי הלכתא מיר פסק'ענען אז הני בי תלתא דשמיטה אתו בי תלתא אחריני ושרו ליה אז ס'קען יא קומען אנדערע מענטשן און מתיר אים ארויסנעמען פון דעם נידוי, אמר ליה רב אשי לאמימר, ווי קענסטו פסק'ענען אקעגן די ברייתא, והתניא רבי שמעון גמליאל אומר אחד מן התלמידים שנידה ומת חלקו אינו מופר, מאי לאו אז ס'קען קיינמאל נישט ווערן מופר, אינו מופר כלל, איז די גמרא זאגט לא, מ'קען טייטשן אין רבי שמעון גמליאל'ס ווערטער אז ס'ווערט נישט מופר עד דאתו בי תלתא אחריני ושרו ליה. ס'איז יא דא א וועג, ס'מיינט נאר מיר דארפן זוכן נייע מענטשן, ווייל דער מענטש איז שוין נישט דא. אבער על כל פנים, די גמרא פסק'נט אז ס'פאדערט זיך נישט זאל זיין דער זעלבער מענטש וואס האט אים אריינגעלייגט זאל אים ארויסנעמען. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, אין נידוי פחות מל' יום. ס'איז סתם א נידוי, ווען מ'לייגט אריין א מענטש אין א נידוי איז עס אויף דרייסיג טעג. אז מיר האבן שוין געזען פריער אז אביי האט געהאלטן אז איינער וואס איז מבזה תלמידי חכמים איז אפילו ווען ער בעט זיך איבער וועט דאס נישט העלפן צו ממעט זיין די דרייסיג טעג, עס וועט נאר ברענגען אז נאכדעם לייגט מען אים נישט אריין נאכאמאל אין א נידוי, אבער די דרייסיג טעג וועט חל זיין אויף אים בכל אופן. אנדערע אבער דינגען זיך, ס'הייסט אז זיי זאגן אז מען פסק'נט נישט ווי אביי, און דער מימרא פון אין נידוי פחות מל' יום מיינט אז נישט ווען יענער בעט איבער. אויב יענער בעט איבער קען מען עס שפעטער אראפנעמען, נאר לכתחילה לייגט מען ארויף אויף דרייסיג טעג, שפעטער איז שייך אז אויב ס'איז דא א סיבה קען מען עס אראפנעמען אבער מען לייגט ארויף אז מען לייגט ארויף דרייסיג טעג לייגט מען ארויף אויף די מענטשן. נאך א הלכה ואין נזיפה פחות מז' ימים, נזיפה איז ווען א תלמיד חכם איז האט עפעס א שטיקל כעס אויף איינעם און ער שרייט אים אן, איז יענער זאל זיך פירן בנזיפה כדי די קפידא זאל נישט חל זיין, ס'איז אסאך שוואכער ווי א נידוי, אבער זיבן טעג מוז עס חל זיין אויף די מענטשן, זיבן טעג מוז זיין, אין נזיפה פחות מז' ימים. זאגט די גמרא ואף על פי שאין ראיה לדבר, זכר לדבר איז דא, שנאמר ואביה ירק ירק בפניה, הלא תכלם שבעת ימים, ס'איז ביי מרים איז געווען א טענה פון לשון הרע אויף איר אז זי האט גערעדט אויף משה רבינו, שטייט אז זי איז געווען זיבן טעג, אז די כלל ישראל האט געווארט פאר איר, זי איז געווען זיבן טעג אין א מצב פון א מצורע ווייט פון אלעמען. איז עס שטייט אז דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי ווי א קל וחומר, מה דאך ווען די טאטע וואלט איר אנגעשריגן וואלט זי געווען זיבן טעג אין אזא מצב, איז כל שכן ווען דער אייבערשטער טוט עס, דארף עס זיין זיבן טעג. איז דארטן לערנט מען ארויס די כלל פון דיו לבא מן הדין להיות כנידון, דאס מיינט אז מען זאגט נישט אז ביי א פשוט'ע מענטש איז דאס זיבן, ביי די אייבערשטער זאל עס זיין מער, ניין מען זאגט אז אויב ביי די א פשוט'ע מענטש ביי די קל איז דאס זיבן איז ביי די חמור איז עס אויך זיבן, אבער על כל פנים דארטן שטייט אז ווען ס'וואלט געווען אביה וואלט עס געווען זיבן טעג, איז דאס א סימן אז ס'איז דא זיבן טעג, למעשה איז עס נישט קיין פולע ראיה, ס'איז נאר א זכר לדבר, ווייל דארטן איז אויך געווען א ענין פון טומאה, וואס זי איז געווען טמא אלץ מצורע, און דאס איז באמת געווען די זיבן טעג, אבער עס איז א פון די אביה ירק ירק קען מען לערנען אז ביי נזיפה פאסט זיבן טעג. זאגט די גמרא, אמר רב חסדא, נידוי שלנו כנזיפה שלהן, דאס מיינט אז אין בבל ווען מען לייגט ארויף א נידוי איז עס ז' ימים, אזוי איז געווען דער סדר אין בבל אז עס איז נאר געווען אויף זיבן טעג, אזוי ווי נזיפה אין ארץ ישראל איז זיבן טעג איז נידוי שלנו כנזיפה שלהן. פרעגט די גמרא, ונזיפה דידהו שבעה ותו לא, אין ארץ ישראל איז די נזיפה נאר זיבן טעג און דאס איז דאס? והא ר' שמעון בר רבי ובר קפרא הוו יתיבי וקא גרסי, זיי האבן געזעצן און געלערנט, ר' שמעון דער זון פון רבי און בר קפרא. קשיא לשמעתא, זיי אין לערנען זיי האבן געהאט א שטארקע קשיא. אמר להו ר' שמעון לבר קפרא דבר זה צריך רבי, אויף דעם דארף מען א רבי, האט געמיינט זיין טאטע רבי אליין, איז מען דארף גיין פרעגן די שאלה פון מיין טאטע. אמר ליה בר קפרא לר' שמעון, ומה רבי אומר בדבר זה, וואס קען שוין רבי זאגן אין דעם זאך? רש"י זאגט, קיינער ווייסט נישט, אין רבי בעולם היודע דבר זה. אזוי האט זיך בר קפרא אויסגעדריקט, דאס איז געווען א פגיעה אין די כבוד פון רבי, אז בר קפרא זאגט, אה, נישטא קיין סיכוי, ס'קען נישט זיין אז ער ווייסט פשט. איז יעצט איז ר' שמעון דער זון פון רבי געגאנגען, אזל אמר ליה לאבוה, ער האט געזאגט פאר זיין טאטע וואס בר קפרא האט געזאגט. איז רש"י זאגט אז ס'איז געווען לפי תומו ולאו משום לישנא בישא. ס'איז רש"י מיינט מיט דעם צו פארענטפערן אז ער האט נישט געמיינט צו זאגן לשון הרע, נאר ס'איז עפעס ארויסגעגאנגען. ס'הייסט קען זיין אז ר' שמעון ברבי האט געזאגט אז מיר האבן געהאט א קשיא היינט אזא פעסטע קשיא און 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 מיין חברותא האט געזאגט אז קיינער ווייסט נישט די תשובה, ער האט נישט געמיינט אבער סוף כל סוף איז נתברר געווארן פאר רבי אז יענער האט גערעדט אזוי האט עס גערעכנט זיך א זלזול. די חפץ חיים פרעגט אבער ווי האט רבי געקענט אננעמען די זלזול? ער וואלט לכאורה נישט געטארט מקבל זיין אויב רבי האט געהאלטן אז ס'איז א זלזול כלפי כבודו, איז די חפץ חיים זאגט קען זיין איינע פון די תשובות זאגט ער אז ער האט באמת נישט מקבל געווען ער האט נאר חושש געווען, מען מעג חושש זיין מען דארף נישט טראכטן אז ס'איז קיינמאל נישט געווען זיכער 100%, ער האט געהאלטן רבי אז אויב ס'איז געווען ריכטיג דארף מען מחנך זיין, אבער ער האט נישט אנגענומען טאקע 100%. זאגט די גמרא די המשך איז געווען איקפד, רבי האט געהאט א קפידה, אסר בר קפרא לאתחזויי ליה, שפעטער אין א תקופה איז רבי האט געהאט יסורים, ער האט מקבל געווען יסורים, זאגט די גמרא בבא מציעא, איז ער געקומען מבקר חולה זיין בר קפרא, בר קפרא איז געקומען צו מבקר חולה זיין. האט דער רבי געזאגט אמר ליה בר קפרא איני מכירך מעולם איך קען דיר נישט, לא מכיר אותך. איז ידע דנקיט מילתא בדעתיה, האט בר קפרא פארשטאנען אז רבי האט א קפידה אויף אים, נהג נזיפותא בנפשיה תלתין יומין, האט ער געהאט א נזיפה, ער האט זיך מקבל געווען א נזיפה דרייסיג טעג, אז דאס זאל אזוי ווי מכפר זיין. דא מיינט די גמרא צו פרעגן, דא זעט מען אז אין ארץ ישראל איז א נזיפה דרייסיג טעג, נישט זיבן טעג. אבער פאר די גמרא ענטפערט, ברענגט די גמרא נאך א ראיה פון א אנדערע פלאץ אז נזיפה איז דרייסיג טעג, שוב פעם אחת גזר רבי שלא ישנו תלמידים בשוק. דאס הייסט ער האט געזאגט א הלכה אז מען זאל נישט אויסלערנען תלמידים אינמיטן גאס, ס'איז נישט קיין כבוד פאר תורה אז מען לערנט אין גאס. מאי דרש, ער האט געדרשנט די פסוק וואס שטייט אין שיר השירים, חמוקי ירכיך כמו חלאים מעשה ידי אמן, די פסוק גייט ארויף אז מעשה ידי אמן דאס מיינט די אומנותו של הקדוש ברוך הוא, די תורה איז זייער זייער שיין, געוואלדיג שיין, ס'איז אזוי ווי א שיינע אישה מיט אלעס גאר גאר דיבורים וועגן די דברי תורה, איז מען שטעלט עס צו צו א ירך, מה ירך בסתר, אזוי ווי די די ירך איז אלעמאל בסתר אלס צניעות, מיר גייען אריבער צו ז' עמוד ב', אף דברי תורה בסתר, דברי תורה איז נישט א זאך וואס דארף זיך וואלגערן אין די גאסן, ס'איז א פנימיות'דיגע זאך צווישן די אייבערשטער מיט כלל ישראל, און דברי תורה דארף זיין בסתר, און דאס איז געווען די סמך פון רבי צו מאכן א תקנה מען לערנט נישט אין גאס. יצא רב חייא ושנה לשני בני אחיו בשוק, רב חייא האט דא יא געלערנט אין גאס פאר די זיינע צוויי פלומעניקעס, ווער זענען דאס געווען? לרב ולרבה בר בר חנה, מיר ווייסן אז רב איז געווען א פלומעניק, די גמרא אין פסחים דף ד איז געווען א פלומעניק צוויי מאל פון רב חייא, פון די מאמע פון די טאטע, איז בקיצור האט ער עובר געווען אויף רבי'ס תקנה, שמע רבי איקפד, ער האט געהאט א קפידה אויף רב חייא, אתא רב חייא לאתחזויי ליה, איז רב חייא געגאנגען אים מבקר זיין, אמר ליה, האט רבי געזאגט צו רב חייא, איהו, מי קורא לך בחוץ, האט אים געזאגט איינער רופט דיר אינדרויסן, האט אים אזוי געזאגט גיי ארויס פון דא, אזוי ווי מ'זאגט אמאל פאר איינעם גיי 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 קוק אויב ס'רעגנט אינדרויסן, האט אים געזאגט איינער רופט דיר אינדרויסן. איהו איז א לשון פון זלזול, רב חייא האט נישט געקענט ארויסזאגן, געווען א ח' מיט א ה', איז ער האט מכנה געווען די לשון פון רב חייא מיט א ע' אנשטאט א ח', איהו האט אים אנגערופן, איז אויך געווען וואס האט אים געוואלט ווייזן א נזיפה. ידע האט רב חייא פארשטאנען דנקט מילתא בדעתיה אז רבי האט א קפידה אויף אים, נהג נזיפותא בנפשיה תלתין יומין, ער האט זיך געהאלטן בנזיפות דרייסיג טעג, ביום תלתין אין די דרייסיגסטע טאג האט דער רבי געשיקט שלח ליה תא הדר, ער האט געשיקט א שליח זאל צוריק רופן רב חייא אז ס'איז גענוג. שפעטער שלח ליה דלא ליתי, נאכדעם האט רבי געזאגט ניין ניין קום נישט היינט, פרעגט די גמרא וואס איז דאס מעיקרא מאי סבר לבסוף מאי סבר, ענטפערט די גמרא מעיקרא סבר האט רבי געהאלטן אז מקצת היום פון די דרייסיגסטע טאג ככולו, ולכן האט האט אים צוריק גערופן אין די דרייסיגסטע טאג, לבסוף סבר אז דא זאגט מען נישט דעם כלל איז לא אמרינן מקצת היום ככולו האט ער אים געהייסן אז ער זאל נישט קומען אין יענע טאג אליין. ציילט אבער די גמרא, למעשה לסוף אתא, ער איז יא געקומען רב חייא, אמר ליה, האט דער רבי געזאגט פון רב חייא אמאי אתית, פארוואס ביסטו געקומען? אמר ליה דשלח לי מר דליתי, אז מ'האט מיר געשיקט א שליח אז איך זאל קומען. האט דער רבי געזאגט והא שלחי לך דלא לא תיתי, איך האב דאך צוריק געשיקט נאך א שליח זאלסט נישט קומען. האט רב חייא געזאגט אמר ליה זה ראיתי וזה לא ראיתי, דער שליח איז אנגעקומען צו מיר די אנדערע האב איך אים נישט געזען, ס'איז באמת רב חייא האט נישט באקומען דעם צווייטן עדכון אז ער זאל נישט קומען. קרי עליה, האט רבי געליינט אויף אים די פסוק אין משלי, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. עס מיינט ווען דער אייבערשטער פירט, איז אפילו זיינע פיינט זענען משלים מיט אים. עס הייסט ווען א מענטש האט מרצה געווען פאר די אייבערשטער, דער אייבערשטער האט געפירט אז זאלסט קענען צוריק קומען, פון אויבן האט מען געוויזן אז עס איז נתרצה געווארן. די גמרא דערציילט, פאר די גמרא גייט ווייטער, וואס איז טאקע געווען די ביאור המחלוקת צווישן רבי מיט רב חייא? מאי טעמא עבד מר הכי, פארוואס האט רב חייא ס'הייסט רבי האט געפרעגט פון רב חייא, פארוואס האסטו געלערנט אינדרויסן? אמר ליה האט רב חייא געענטפערט, כתיב חכמות בחוץ תרונה, דער פסוק ס'שטייט אין משלי די ערשטע פרק, אז די חכמה פון די אייבערשטער איז בחוץ תרונה, ס'זאל נתפרסם ווערן די דברי תורה בחוץ, ולכן האב איך עס געלערנט אין גאס. אמר ליה, האט רבי געזאגט צו רב חייא, אם קרית לא שנית, ואם שנית לא שילשת, ס'הייסט האסט נישט גענוג גוט געלערנט, ואם שילשת לא פירשו לך, מ'האט דיר נישט מסביר געווען, חכמות בחוץ תרונה האט א אנדערע טייטש, כדרבא, דאמר רבא, כל העוסק בתורה מבפנים, איינער וואס לערנט תורה און ער לערנט עס באהאלטענערהייט, תורתו מכרזת עליו מבחוץ. די תורה אליין שפעטער איז מכריז אויף די מענטשן און מאכט גרויס די מענטשן ממילא. ס'מיינט נישט צו זאגן מ'זאל גיין לערנען אין גאס, ס'מיינט צו זאגן אז ביים סוף איז די דברי תורה וועט וועט מאכן אז די מענטש זאל נתפרסם ווערן אז ער איז א גדול. יא, דער חתם סופר טייטשט עס אריין לגבי די מעיל, שטייט דארטן אז די פעמוני זהב זענען געווען בתוכם סביב, איז בתוכם מיינט אינעווייניג, פעמוני זהב גייט ארויף אויף די תורה זאגט ער, שפעטער איז ונשמע בקולו בבואו אל הקודש, שפעטער ווען ווען ער ווערט טאקע א הייליגע מענטש, ווען די תורה איז משפיע אויף אים אז ער ווערט גרויס, איז די תורה אליין שרייט ארויס פון אים. געזען די בן איש חי ברענגט די גמרא פון חכמת אדם תאיר פניו, אז שפעטער ער לערנט און ער ווערט גרויס איז ס'געט פשוט א שיין פון זיין פנים, איז ווערט ער מפורסם איז תורתו מכרזת עליו מבחוץ. פרעגט די גמרא אז והכתיב ווי קען רבי זאגן אז מען טאר נישט לערנען אין גאס, ס'איז דאך דא א פסוק לא מראש בסתר דיברתי, די פסוק דארטן שטייט אז אז מען שטעלט צו צו מתן תורה אז די מתן תורה איז געווען בפרסום גדול, זעט מען אז פארקערט. אז מען אז מען דארף יא לערנען אין גאס אזוי ווי מתן תורה איז געווען בקולות וברקים, ענטפערט די גמרא ההוא ביומא דכלה, ס'איז דא יומא דכלה ווען אלע נעמען זיך צאם און מען לערנט הלכות, הלכות פון יום טוב צו וואס, דאס דארף מען מפרסם זיין, פארקערט אלע זאלן קומען זאל זיך פירן ווי ס'דארף צו זיין, אבער סתם לערנען איז א לערנען דארף זיין איז א איידעלע זאך מען דארף עס נישט לערנען אין גאס. איז דאס איז די ביאור פון רבי. רבי האט געהאלטן טאקע אז מען דארף באהאלטן די תורה, פרעגט די גמרא ורב חייא, האי חמוקי ירכיך מאי עביד לה? ס'הייסט רב חייא, הגם אז ער געהאט א מקור פון חכמות בחוץ תרונה, אבער רב חייא האט דאך געוואוסט אז ס'איז דא א פסוק פון חמוקי ירכיך וואס מען לערנט פון דארטן אז תורה דארף זיין בסתר, איז וואס האט ער געטון מיט יענע פסוק? ענטפערט די גמרא מוקי לה בצדקה ובגמילות חסדים, רב חייא האט געהאלטן אז צדקה גמילות חסד איז וואס מער בסתר, איז מתן בסתר כ'ווארף, און מ'דארף קיינער דארף נישט וויסן, אבער לערנען, לערנען דארף מען יא מפרסם זיין. יעצט די גמרא ענדיגט צו, ווי איז אריינגעקומען די גאנצע מעשה, דא זעט מען אז רב חייא נהג נזיפותא בנפשיה דרייסיג טעג, אלמא נזיפה דידהו תלתין יומין, נישט זיבן טעג, ענטפערט די גמרא נזיפת נשיא שאני, מען זעט פון דא אז אז ס'הייסט די גמרא ענטפערט אז נשיא, דאס הייסט ווען רבי איז איז האט אריינגעלייגט איינעם אין א נזיפה, סיי די ערשטע מעשה פון בר קפרא, סיי די צווייטע מעשה פון רב חייא, דארטן קען זיין אז עס מער חמור אז דרייסיג טעג. אבער א אנדערע נזיפה, א פשוטע נזיפה נישט פון א נשיא, איז טאקע נאר זיבן טעג. זאגט די גמרא ווייטער, ונזיפה דידן כמה הוה, אין בבל האט מען דאך געמאכט דער נידוי זאל נאר זיין זיבן, איז דער נזיפה וואס איז א קלענערע מדריגה וואס איז שוואכער איז וויפיל איז דאס אין בבל? זאגט די גמרא חד יומא, אין בבל איז דאס איין טאג. כי הא דשמואל ומר עוקבא, כי הוו יתבי גרסי שמעתתא ווען מ'איז געזעצן און געלערנט, איז הוה יתיב מר עוקבא קמיה דשמואל בריחוק ד' אמות, ווייל שמואל איז געווען גרעסער, איז מר עוקבא געזעצן אזוי ווי א תלמיד לפני הרב, און ער איז געזעצן אזוי ריחוק ד' אמות צו מכבד זיין שמואל. אף על פי כן אין די בית דין כי הוה יתיב בדינא, הוה יתיב שמואל קמיה דמר עוקבא בריחוק ד' אמות, ס'הייסט מר עוקבא איז געווען דער ראש פון די בית דין הגם אז שמואל איז בעצם געווען גרעסער אין לערנען. והוה חיקא ליה דוכתיה למר עוקבא בציפתא ויתיב עילויה, ס'הייסט מר עוקבא האט געהאט אזא מחצלה וואס ער איז געזעצן אויף דעם און מ'האט אויסגעקריצט אין דעם אז ס'זאל אויסקומען אז מר עוקבא זיצט אביסל נידריגער ווי נארמאל, כי היכי דלישתמן מיליה. איז די טייטש וואס רשי לערנט איז אז מר עוקבא ברוב ענוותנותו האט געוואלט א גאנצע צייט קענען הערן וואס שמואל זאגט, האט ער זיך פועל געווען ענינים פון ענווה און ענינים פון שפלות, כדי ער זאל געדענקען אז ס'זיצט דא שמואל וואס שמואל איז בעצם שטערקער און שטערקער אין לערנען ווי מר עוקבא. אנדערע לערנען פארקערט, עס איז דא א גירסא אז מען האט געמאכט אז מר עוקבא זאל זיצן הויך, בכדי אז מען זאל זיך צוהערן צו מר עוקבא, ווייל וויבאלד שמואל איז גרעסער האט מען מורא געהאט אז מען וועט מזלזל זיין אין מר עוקבא, האט מען ארויפגעשטעלט מר עוקבא אויף א הויכע בענקל, אבער די גירסא ביי אונז איז ווי כאמור ווי מיר האבן געלערנט פריער. זאגט די גמרא ווייטער, כל יומא הוה מלוי ליה מר עוקבא לשמואל עד אושפיזיה, מר עוקבא פלעגט מלווה זיין שמואל און מכבד זיין שמואל מיט דעם, יומא חד איטריד בדיניה, עס האט אים אזוי, די קאפ האט אים געטראכט אין לערנען, ער האט געהאט א שווערע דין, איז איז ער האט פארגעסן, ער האט נישט ער האט נישט מלווה געווען שמואל, איז הוה אזיל שמואל בתריה, שמואל איז אים נאך איז נאכגעגאנגען נאך מר עוקבא, כי מטא לביתיה, ווען מר עוקבא איז אנגעקומען אין שטוב, אמר ליה לא נגה לך, ס'הייסט ער האט אים געזאגט אז ס'איז שוין געווארן דא טונקל, ס'איז שוין ביינאכט, לישאר לי מר בתיגריה, איך קען שוין אהיים גיין, כאילו שמואל האט געבעטן רשות פון מר עוקבא, און האט אים מיט דעם מרמז געווען, אז האסט האסט מיר נישט מלווה געווען, און האסט מיר אזוי געלאזט, איז איך גיבסט מיר רשות אהיים גיין? מידע דנקיט מילתא בדעתיה, האט מר עוקבא פארשטאנען אז שמואל האט געהאט א קפידא אויף אים, נהג נזיפותא בנפשיה, האט ער זיך געפירט בנזיפות חד יומא, איין טאג, זעט מען דא אז נזיפות אין בבל איז געווען איין טאג. ציילט די גמרא ווייטער, ההיא איתתא דהוה יתבה בשבילא. און זי איז געזעצן אין א שביל וואו מען דארטן דארף מען דורך גיין, הות פשטה כרעה וקא מניפא חושלאי, איר פיס זענען געווען אויסגעשטעקט אזוי אריין אין שביל, און זי האט עוסק געווען חושלה, דאס איז שעורים וואס זי האט אראפגענומען די די קליפות פון דעם און עס אזוי ארויפגעווארפן אראפגעווארפן אין אינמיטן גאס אזוי, והוה חליף ואזיל צורבא מרבנן, א תלמיד חכם האט געדארפט דורכגיין, ולא איכנע מקמיה, זי האט זיך נישט גערוקט און זי האט זיך נישט מכניע געווען, זי איז געבליבן אזוי, ער האט געדארפט שפעטער ארומגיין. אמר האט ער געזאגט כמה חציפה ההיא איתתא, א חוצפה. אתא לקמיה דרב נחמן, שפעטער זי האט געכאפט אז דער תלמיד חכם האט איר אנגעשריגן, זי איז געקומען צו רב נחמן, צו זי איז אריין אין א שמתא, אין א חרם, וואס איז געשען? אמר לה, מי שמעת שמתא מפומיה, האסט געהערט אז ער לייגט דיר אריין אין א שמתא? אמרה ליה, האט זי געזאגט לא. אמר לה, איז בסדר, זילי נהוגי נזיפותא חד יומא בנפשך, פיר זיך בנזיפות אזוי אין שטוב, בלייב איין טאג און ס'איז גענוג. זוטרא בר טוביה, דערציילט די גמרא נאך א מעשה, הוה קא פסיק סידרא קמיה דרב יהודה, ער האט מסדר געווען פסוקים פאר רב יהודה, כי מטא להאי פסוקא, האט ער געטראפן אז ס'איז דא פסוקים אין שמואל ב', דארטן שטייט א שירה פון דוד, שטייט ואלה דברי דוד האחרונים. האט ער געפרעגט פון רב יהודה, אמר ליה אחרונים מכלל דאיכא ראשונים, דאס הייסט אז ערגעץ וואו איז דא א שירה פון דוד ראשונים, ראשונים מאי נינהו, וואס איז די דברי דוד הראשונים? איז שתיק ולא אמר ליה ולא מידי, רב יהודה האט נישט געענטפערט, האט ער אים נאכאמאל, האט אים געמוטשעט, הדר אמר ליה אחרונים מכלל דאיכא ראשונים, ראשונים מאי? איז רב יהודה האט געהאט א קפידה פארוואס ער מוטשעט אים, אמר ליה מאי דעתיך, דלא ידע פירושא דהאי קרא לאו גברא רבה הוא, אז איך ווייס נישט וואס איז דאס די ראשונים בין איך נישט קיין גרויסער מענטש, וואס מוטשעסטו, אז איך בלייב שטיל, דאס הייסט אז איך ווייס נישט. שוין האט ער פארשטאנען אז ער האט געטאן א עוולה, ידע, האט דער זוטרא בר טוביה פארשטאנען דנקט מילתא בדעתיה, אז רב יהודה האט א קפידא אויף אים, נהג נזיפותא בנפשיה חד יומא. פרעגט יעצט די גמרא, הא דאתאן עלה, מ'האט שוין דן געווען וועגן דעם, מיהו, איז אחרונים מכלל דאיכא ראשונים, ראשונים מאי, וואס איז טאקע פשט, וואס איז טאקע די ראשונים? ברענגט אויף דעם די גמרא, די תשובה, די אמת'ע תשובה אויף דעם איז, אז ס'איז דא א קאפיטל פאר דעם, וידבר דוד לה' את דברי השירה הזאת, ביום הציל ה' אותו מכף כל אויביו ומכף שאול. דערציילט די גמרא, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, ער האט געזאגט א עקסטערע שירה אויף די מפלתו של שאול, דוד, שירה אתה אומר על מפלתו של שאול, אלמלא אתה שאול והוא דוד, איבדתי כמה דוד מפניו. דאס הייסט דער אייבערשטער האט געזאגט א תוכחה פאר דוד אז שאול איז א גרעסערע צדיק ווי אים, אזוי לערנט רש"י דא, די גמרא זאגט אז שאול איז כבן שנה לא חטא געווען א צדיק גמור, און ער האט געזאגט פאר דוד המלך, ווייל דו האסט עפעס א אינטערעס זאגסטו שירה אז שאול האט געהאט א מפלה? היינו דכתיב, דאס איז פשט אז דוד המלך האט געזאגט א אנדערע קאפיטל האט ער געזאגט שיגעון לדוד אשר שאל השם על דברי כוש בן ימיני, איז כוש איז געווען די טאטע פון שאול, איז די שאלה איז וכי כוש שמו והלא שאול שמו, כוש איז געווען די טאטע פון שאול, איז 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 אבער בן ימיני איז די שבט פון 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 בנימין, איז דארטן שטייט אז דוד זאגט ס'איז געווען א שיגעון וואס איך האב געזאגט א שירה אויף כוש בן ימיני, איז די גמרא פרעגט, ער האט געזאגט א שירה אויף שאול נישט אויף כוש, וכי כוש שמו והלא שאול שמו, איז פארוואס דריקט זיך אויס דוד מיט די לשון פון כוש, נאר דאס איז אזוי ווי א כינוי פאר שאול, אלא מה כושי משונה בעורו, אזוי ווי א כוש האט א אנדערע סארט עור, אף שאול משונה במעשיו, אז ער איז געווען א צדיק גמור, און און דאס מיינט דוד צו זאגן, ס'איז א שיגעון צו וואס איך האב געזאגט א שירה, איך האב דאך נישט געכאפט, ווייל שאול איז דאך משונה במעשיו, איז דאך א צדיק גמור, איז פארוואס האב איך געזאגט א שירה אויף זיין מפלה? ציילט די גמרא נאך נאך אזעלכע לשונות פון כושי וואס ס'מיינט אזא משמעות, כיוצא בדבר אתה אומר על אודות האשה הכושית אשר לקח, ס'גייט ארויף אויף ציפורה אשת משה, וכי כושית שמה, זי האט נישט געהייסן כושית והלא ציפורה שמה, אלא מה כושית משונה בעורה אף ציפורה משונה במעשיה, אז ציפורה איז געווען אויכט א גרויסע צדקת, אמת דארטן אין רש"י שטייט אז ווייל זי איז געווען א אישה יפה האט מען גערופן כושי מלשון סגי נהור, דא זאגט די גמרא אז ציפורה איז געווען משונה במעשיה האט זי געהייסן אזוי ווי א כושי, זי איז געווען א צדקת, אנדערש ווי אלעמען, כיוצא בדבר אתה אומר, ס'איז דא נאך א פסוק וישמע עבד מלך הכושי, דאס איז געווען א עבד וואס איז געווען א עבד פון צדקיהו, וואס די גמרא פרעגט וכי כושי שמו, ער איז געווען א עבד פון צדקיהו, והלא צדקיהו שמו, אלא מה כושי משונה בעורו אף צדקיהו משונה במעשיו. כיוצא בדבר אתה אומר אויף כלל ישראל שטייט הלא כי בני כושיים אתם לי, ישראל, וכי כושים שמן והלא ישראל שמן, אלא מה כושי משונה בעורו, אף ישראל משונים במעשיהם מכל האומות, אזוי די אידן בעצמותם זענען טוב. אמר ר' שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן מאי דכתיב, ס'איז דא א פסוק וואס עס שטייט אין שמואל ב', דארטן שטייט, און דאס איז די המשך פון די פסוק פון אלה דברי דוד האחרונים וואס מ'האט פריער געזאגט, איז די גמרא דא דרש'נט אביסל די פסוקים דארטן, שטייט, נאום דוד בן ישי ונאום הגבר הוקם עול משיח אלקי יעקב ונעים זמירות ישראל, אזוי שטייט, וואס איז דער נאום הגבר הוקם עול? זאגט די גמרא, ס'גייט ארויף אויף דוד בן ישי, דער דער הוקם עול שהקים עולה של תשובה, אז דוד ווען מיט די מעשה פון בת שבע האט ער אזוי ווי ארויסגעברענגט דעם ענין פון תשובה, ער האט ארויס ער האט עס מקים ער האט עס צוריק געברענגט. רש"י ברענגט די גמרא אין עבודה זרה אז באמת לא דוד ראוי לאותו המעשה, ער איז נישט געווען ראוי, נאר די גאנצע מעשה איז האט פאסירט פון דעם כדי מענטשן זאלן זיך אפלערנען אז אפילו דוד המלך קען נכשל ווערן און דער אייבערשטער האט אים מוחל געווען, אלעס כדי אז מענטשן זאלן לערנען דעם ענין פון תשובה, און פאר דעם רופט זיך עס אן אז דוד הייסט אזוי, מ'האט אים געגעבן א נאמען אז דוד איז דער וואס האט מקים געווען עולה של תשובה. אמר, די פסוק זאגט שפעטער דארטן, אלקי ישראל לי דיבר צור, דאס הייסט דער פסוק דער פסוק זאגט אלקי ישראל לי דיבר צור ישראל מושל באדם צדיק מושל יראת אלקים, אזוי דער פסוק, מאי קאמר, אמר רבא הכי קאמר, דער פסוק מיינט צו זאגן אזוי, אמר אלקי ישראל לי דיבר צור ישראל, אני מושל באדם, איז מי מושל בי, ס'איז דער אייבערשטער זאגט אז דער אייבערשטער וואס איז צור ישראל איז מושל אין די מענטשן. איז ווער איז מושל אין די אייבישטער? זאגט ער דו ווייסט ווער איז מושל? צדיק, דער צדיק ער איז דער וואס רעכנט זיך א מושל צו די אייבישטער, אזוי זאגט מיר דער פסוק, פארוואס? ווייל שאני גוזר גזירה ומבטלה, ס'איז דער פסוק פארטייטשט זיך באופן וואס צור ישראל מושל באדם, און ווער איז מושל? צדיק ער איז דער מושל אין אלוקים, און ווער זאגט דאס? דער אייבישטער זאגט דאס, דאס איז דער ענין פון צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אזוי דער פני מנחם האט געזאגט אז די ענין פון תאוות איז עס האט נישט קיין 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 הבנה, ס'איז דער אייבערשטער האט עס אריינגעלייגט אזא גזירת מלך אזא, האט ער געזאגט אז איינער וואס ער איז מבטל די גזירת מלך, דאס מיינט אז דער אייבערשטער האט געמאכט א גזירה פון תאווה און דער צדיק איז מבטל דעם תאווה, נו, אזא סארט מענטש איז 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 ער איז צדיק מושל ביראת אלקים, ער קען גוזר זיין, דער אייבערשטער איז גוזר, הקדוש ברוך הוא, עס הייסט ער איז מבטל די גזירה, אזוי ווי ער איז מבטל די גזירה פון תאווה איז ער מבטל אלע אנדערע גזירות אויך. זאגט ווייטער די גמרא, אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, דער פסוק זאגט א רשימה, דא זענען די נאמען פון גיבורים וואס זענען געווען ביי דוד, און נאכדעם שטייט יושב בשבת תחכמוני, איז דאס איז אוודאי נישט נעמען פון גיבורים, מאי קאמר, אמר רבא הכי קאמר, ואלה שמות גבורותיו של דוד, די פסוק וויל אויסרעכענען די גבורות פון דוד, יושב בשבת מיינט אז בשעה שהיה יושב בישיבה לא היה יושב על גבי כרים וכסתות אלא על גבי קרקע, ער האט נישט געוואלט נעמען דעם גרויסקייט פון זיצן אויף א העכערע פלאץ, דכל כמה דהוה רביה אירא היה עירי קיים ווען זיין רבי האט געלעבט הוה מתני לרבנן על גבי כרים וכסתות, די רבי האט געזעצן על גבי כרים וכסתות, כי נח נפשיה הוה מתני דוד לרבנן און דוד האט נישט געוואלט איבערנעמען די כרים וכסתות והוה יתיב על גבי קרקע. אמרו ליה ליתיב מר כרים וכסתות, לא קביל עליה, ער האט נישט געוואלט אננעמען, ווייל ער האט א גאנצע, וויבאלד זיין רבי איז נישט געווען האט דוד נישט געוואלט זיצן נאר על גבי קרקע. זאגט ווייטער די גמרא, תחכמוני וואס איז טייטש, אמר רב אמר לו הקדוש ברוך הוא הואיל והשפלת עצמך, וויבאלד האסט זיך געפירט אזוי מיט א שפלות, איז תהא כמוני שאני גוזר גזירה ואתה מבטלה, דאס מיינט דעם ענין פון תחכמוני. ווייטער ראש השלישים, תהא ראש לשלושת אבות, ס'איז ביי די כסא הכבוד, אין עולם הבא וועסטו גיין פאר די אלע דריי אבות. הוא עדינו העצני שטייט אין די פסוק, וואס מיינט דאס? ס'מיינט כשהיה יושב עוסק בתורה היה מעדן עצמו כתולעת, בשעה שיוצא למלחמה היה מקשה עצמו כעץ. ס'מיינט, ס'איז דא מער ווי איין פשט, איין פשט זאגט רש"י אז ער האט זיך זייער מכניע געווען ווען ער האט געלערנט, ער האט אויסגעהערט וואס יעדער איינער זאגט, ער האט געלערנט זייער זייער איידל, ביי די מלחמה איז ער געווען מקשה עצמו כעץ, אבער ווען ער האט געלערנט איז געווען אזוי. ס'דא נאך א פשט אז ער האט זיך ער האט געגעבן זייער א שטארקע ער האט מעדן געווען זיין גוף, זיין גוף זאל האבן ישוב הדעת ווען ער לערנט כדי ער זאל קענען גוט לערנען. די פסוק שטייט ווייטער אין יענע פסוק אז 800 חלל בפעם אחת, אזוי שטייט, וואס מיינט דאס? שהיה זורק חץ ומפיל 800 חלל בפעם אחת, אזוי שטארק האט ער געקענט אין די מלחמה אז 800 מענטשן האט ער געהארגעט מיט איין חץ. אבער והיה מתאנח על מאתים, ער האט געקרעכצט פארוואס ער קען נישט הרג'נען טויזענט אין איינמאל, 200 ווינציגער ווי דער פסוק זאגט, דכתיב אחד ירדוף אחד אלף, איז עס געווען א א א א ווייטאג פאר אים, יצתה בת קול ואמרה רק בדבר אוריה החתי, צוליב יענע חטא האט האט מען אים צוגענומען דעם כח פון קענען הרג'נען טויזענט מענטשן אין איינמאל, און האט נאר געקענט הרג'נען 800 אין איינמאל. און ס'איז דא זייער אינטערעסאנטע תוס' הרא"ש, תוס' הרא"ש זאגט אז ס'איז דא א קאפיטל אין תהילים קאפיטל י"ח, וואס דארטן שטייט אויך די די שירה פון דוד ביום הציל ה' אותי מכף כל אויב ומכף שאול, ס'איז דא אפאר שינויים, איינע פון די שינויים דארטן איז אז אין איין פסוק שטייט תשמרני לראש גוים, און אין א אנדערע פסוק שטייט תשימני לראש גוים, און די תשימני איז אן צוויי יודן, ס'איז ת' ש' מ' נ' און י'. איז די די חילוק צווישן זיי איז אז איינע תשמרני איז בגימטריא טויזענט און תשימני איז בגימטריא 800. איז די תוס' הרא"ש זאגט די פשט איז אז די ער האט געבעטן תשמרני לראש גוים אבער ווען ער האט גערעדט וואס איז טאקע געווען ס'איז טאקע נאר געווען תשימני ווייל למעשה האט ער נאר מצליח געווען 800 און נישט טויזענט. שטעל מיט אפשטעלן דא.